goika ase ebunge ya Kitutu Chache South, chinsemo chi'eward ya Nyatieko kobua mono ekenyoro ki'emecheo nigo eamate eyemo yabwatwa nomoichano omogasorero magega ye rigena rinene kwanyoka korwa emanga na kogwera enyomba yabo yokorosia endagera gose echokoni. Aba gose eamate eyio nigo yanyara koba gegokwana eyemo ase eyemo nomoriki oito Dipon Asanya ase oroboti rokobwatia. Rituko nere nabwate naende bono intwe besa teri ande, timanyeti buna Nyasae aranche monto oyo orandorere amabera ankonye. Ase etaro y'egetaseni kia Getembe goika ase ekenyoro kia Mecheo Chache gotoka ewodi ya Nyatieko. Nigo tokoumerana neamate y'omogaka James Nyakung'u Moni, oyio enyomba yaye yatagoretwe nerigena eri riangokanete korwa ase emanga. Chumaine chinsa ang'e inye iga konya nasokire korwa nachire korora omwaka ominto onde orwarete. Gochia koirana goika nchera ngotebiwa ng'a yaya no amang'ana abeire bwogo amakong'u rigena riarure manga maguri riamochire goita abanto babo, echikoni yao yatagoire yatuguterwe gochia aria. Nao rire rinene kabisa, nkwayerera ngocha bakaga amaene nkonyora rigena eri noo rire noo rire ang'e na mwane abwo echikoni abwo ase ere yatagwete rende. Oriachete ne chinguru chinyinge, ekiagera egento nkiare nkiare koyetanga, agatiga enyomba eyio nayo yatangete yaagete korwa rogoro, ekabochora egasoa egaeta ama ama amaiga gati, ekabochora maate, omorango orenge korwa maate noro ochete koyetanga buna moroche rigena eri rire iga. Nonya nabo nigo yabete ebahati enene ase ogotanyora omonto ase enyomba eyio, eng'ana bono yare gocha koreta amakweri. Ase ekenene onye abanto babo nyomba bakorosia gose endagera ekiagera nabo bare koroseria endagera, kango amang'ana togokwana amaakwa na amatanga tobwate iga iga. Na tari igo rioka, aiga igo omanyete enchera igoro. Epaara eye abana ngoeta bare bagenda esukuru ria Ngoko Primary School, na abana usually ekero bagocha, igo bagocha bare abange, nabo barabe ikomi, nabo barabe ikomi na gento, bono ng'a kango. Nabo riare gocha rinyore abana abwo riake rigochia naboigo abana abang'ina mbare bakorwa roche, oroche ndore iga aria rokorokwa Kiangoso, nabo abang'ina abange bagocha ba barwa korwa aa, na abang'ina mbachete kogenda babere batato bane. Bono ngocha goita yarenge abanto buna abwo, amaene abana na abanto abange baracha gokwa. Ensemo naywe nigo bono bagendererete komenya nobwoba obonene. Aba abaminto bare iga iga bare ang'e nainche, ekiagera twensi tintwagachete ang'e ang'e igaa, na amagena aya nabo arase gocha nonye mbotuko atoiyerie. Komenta naywe nigo bono barure okoboria gochia ase eserekari naboigo ekiombe keria kia Neema korigereria eng'ana eye iga ase oboime erio okorusia amagima y'abange korwa ase akong'u. Abanto ba Neema bare yare konyarekana bamanye nde baiche barore ng'a na nchera ki barakonye ase aya, ekiagera abanto baito iga bonsi pi abatari meremo, amagena aya naro akobakonya baonia, basomeria abana, na abande bagora endagera bakoria. Ginkoripoteria egetaseni kiao kia Getembe korwa iga ase ekenyoro kia Mecheo Chache, Yotoka ime y'egwori ya Nyatieko ebunge ya Kitutu Chache South ime y'ekaunti ya Kisii, rieta riane inkorokwa Dipon Asanya.